Aplausos kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa illapu nisqata, imarayku kay suscriptora Camila Rojas mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis niyman kay takiy wichaychimunay karqa kay p'unchay 2 ujniyuq p'unchaypi kay killa chajrayaku killapi niyman, chayta wicharichimunay karqa. Mana wicharichimunichu, imarayku qankuna yachankichikña astakusharqani waj wasiman, chayraykus kunan wicharichimusani, ichapis kay suscriptora suyamusan, chayraykus wicharichimusani qankuna qhawarikunaykipaq. Chantapis tukuy yachasqaykichis kay takiy runasmanta qhelqarimuychis, chayman hina pichus tinkunqa runamasinchis kay videowan yachanqa chay yachayta. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Illapu a petición de la suscriptora Camila Rojas. Por ella vamos a escuchar y ver una de sus canciones de estos artistas. También pedirles a todos los hermanos chilenos que conocen a este grupo, comenten todo lo que sepan con respecto a ellos y a la canción. Así, las personas que coincidan con este vídeo van a tener una buena información y tendrán la curiosidad de conocer a estos grandes artistas. Este video tenía que subir el 21 de agosto y ustedes saben los motivos por el cual no he ido subiendo vídeos, pero es importante seguir reaccionando las canciones para que aquellos suscriptores que han sugerido estas canciones sean correspondidos. Sin más que decir, vamos a ver la canción titulada Aunque los pasos toquen en vivo. En quechua sería Chay puriykunas t'uqyasanku. Puedes decir tinkusanku también o pueden decir takisanku, dependiendo a lo que quieran decir toquen la frase, porque tocar es de tocar instrumentos o de tocar algún objeto, pero aunque los pasos toquen, no sé, por eso digo varios sinónimos en quechua lo que puede significar. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta y piense con respecto a la canción, voy a comentar, así ustedes también pueden comentar todo, absolutamente lo que les viene a la cabeza con simplemente oír la canción. Noqa nini llaqtamasis kay takiy uyarispa qhawarispa, ichapis yachankichis kay taki runasmanta, chay tukuy yachasqaykichista chaskispi hina apachimuychis, tukuy ñawaranqanku, noqapis chayman hina qhelqamusqaykichis noqa. Kunan qallarina qhawayta. Aunque los pasos toquen mil años este sitio, no borrará la sangre de los que aquí cayeron y no se extinguirá la hora en que caíste, aunque miles de voces crucen este silencio. Es una canción muy triste, muy nostálgica. Yo creo que para aquellas personas que han perdido seres queridos, más que todo hijos, esposos, tíos, tías, no sé, tanta gente que en la época de Pinochet han desaparecido y hasta hoy en día muchos no saben qué ha pasado con sus seres queridos. Y yo creo que se trata de eso esta canción. No lo sé, no sé por qué siento eso, pero yo creo que va por ese lado esta canción. Noqa nini llaqtamasis unay maypichus kay takiy niyman runas yuyarinku imaynatachus wañurqanku. Runamasisninku, cosasninku, wawasninku, warmis, qharis wañurqanku mask'aspa sumaq kawsay chay gobierno Pinochet nisqapi. Chayta yuyarichiwan, chayraykus nini kay takiy ancha llakiy. Ichapis mana, ichapis hina, mana yachanichu, ichapis qankuna yachankichis nimunkichisman. Kunan uyarinallapuni. La lluvia empapará las piedras de la plaza. Yo, si no estoy mal, hay una plaza que se llama Plaza de la Dignidad o de la Libertad, no estoy tan segura, pero yo creo que mencionan esa plaza porque ha sido un encuentro para todas aquellas personas que han hecho marchas o luchas, o no lo sé, me imagino yo, donde han expresado su sentir y exigido que aparezcan sus seres queridos. Eso se me viene a la cabeza. No sé si ustedes piensan lo mismo y ustedes saben, hermanos chilenos, más que yo sobre lo que ha pasado. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus takimusan kay Roberto Márquez nisqa uj hatun plazapi nin, chay uj hatun maypichus tantakunku runas marchas ruwanku purinku, imarayku tapukuspa maypitaq wawasniyku, mayk'aqkama hina chinkasqa kanqa, chaypi ichapis qhaparinku, may yachanchischu. Noqa chayta uyarispa umayman hamuwan chay yachayniyman hina, chayta nimuykichis, ichapis paykuna yachanku astawan. Kunan qhawarina. Pero no apagará nuestros nombres de fuego. Mil noches caerán con sus alas oscuras sin destruir el día que esperan estos muertos. El día que esperamos a lo largo del mundo. Esta canción puedo decir que viene como anillo al dedo para Illapu, para él mismo, porque Illapu, como muchos otros artistas, saben qué es cómo fue, mejor dicho, el gobierno de Pinochet, porque ellos lo han vivido en carne propia, ellos han sido exiliados, como muchos otros grupos, se han autoexiliado también porque, por no, no, ustedes saben, para que no les pase eso, por eso justamente cantan esta canción, para que todos los hermanos chilenos se acuerden de cuánta gente murió por la libertad, por los derechos, por todo lo que ellos querían hoy en día tener, pero lamentablemente parece que fue en vano la muerte de tanta gente, porque hoy en día el país chileno aún es oprimido y ustedes lo saben mejor que yo. No puedo decir más. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus takimun, payqa yachan astawan imaynatachus kawsakurqanku chay watapi, imarayku paykunata mana atiy atirqankuchu yaykuyta llaqtanman, imarayku chay gobierno Pinochetmi qharqurqa, wakcha wawata hina ripunaykichis tiyan kaymanta nispa qharqurqanku. Paykuna yachanku, paykuna imaynachus runa wañunku, imaynatachus karqa. Chayman hina noqa t'ukurispa nimuykichis, qankuna ichapis astawan riqsinkichis, yachankichis chay watasmanta. Noqa uñitallaraq kasarqani, mana yachanichu, yachasqallay, uchka yachasqallayta nimusaykichis. Chayman hina kunankama kay hatun suyu Chile llakillapi, Qhasilla wañunku chay chhika runas. Kunankama mana jatarikuy atinkuchu. Chayta niymuyman, kunan qankuna imatachus niy munaykichis qhelqamuychis. Es el día final del sufrimiento. También decir que escuchando estas canciones cuántos familiares no se pondrán a llorar, a imaginar quizás a sus seres queridos, algún día volver o simplemente decir o abrazar un recuerdo, ¿no? No lo sé. Es doloroso. Noqa nini llaqtamasis uyarispa kay takiyta wakin runas ichapis yuyarinku runamasisninkuta imaynatachus wañurqanku, ichapis suyarishanku kutimunankuta, ichapis uj p'acha hap'itan waqanku, ma yachanchischu, ancha llaki. Yo me pongo a pensar en una cosa, la gente que escucha este tipo de canciones, ¿no les duele un poquito el corazón aquella gente que piensa que está haciendo cosas por solamente obtener un beneficio para su bien propio, se puede decir, ¿no? Para su familia simplemente, y no ve lo que sufren los demás? No entiendo realmente si tiene la capacidad de sentir empatía, dolor, no sé, compasión, se puede decir, por los demás. Porque yo simplemente viendo estos vídeos me duele mucho. Noqa nini llaqtamasis mana atinichu kay umaypi hap'ikuyta, qhawayta imaynachus wakin runas tukuy ima ruwasayku qankunapaq nispa llaqtata llullanku, paykunataq yawar ayllullankupaq sumaq llank'anku, qullqi hap'inku, suwanku. Mana kay sunquypi umaypi atinichu hap'ikuyta imaynatachus paykuna runata wasancharpanku, llullakunku, suwanku, manataq runamasinta hina qhawarinkuchu, imata hina qhawarinku. Chayraykus nini mayk'aqkama hina kanku, mana atinichu kunan uyarina. Aunque los pasos toquen. Uf, qué voz, qué coro. Eso llega aquí. Esperemos que todos los países americanos, porque ya les he dicho, todo es América, despertemos de una vez. Que yo creo que a ningún país extranjero les gustaría que nosotros vayamos a sus países a poner nuestras leyes, a hacer lo que nosotros queramos. Yo creo que no. Entonces, ¿por qué nosotros permitimos? ¿Por qué nos sentimos tan inferiores, tan incapaces? Yo creo que no. Tenemos la misma capacidad, solamente que nos da flojera aprender, forzarnos un poquito más, pero para vivir en paz, no para dominar a los demás. Noqa nini llaqtamasis kay taki imaynatachus takimun, chay tukuy kunkankuman qhaparirinku chamun kay sunquyman. Noqa nini manachu qankuna t'ukunkichis mayk'aqkama wakin suyus hamunku suyunchisman kamachiq hina, ovejasta hina. Manachu t'ukunchis imata? Manachus yachayniyuq kanchis imata? Yuyayninchis tiyapuwanchis. Noqanchis qhellarayku hina wak runasta kasunchis. Paykunaqa ma munankumanchu noqanchis rinanchis llaqtankuman tukuy ima ruwamunanchista ni leyes churamunanchista ma munankumanchu. Entonces noqanchis imarayku kasunchis paykunatari? ¿Acaso astawan yachayniyuqchu paykuna? Mana. Noqanchis yachayniyuq kanchis imaynatachus paykuna. Paykuna ari llank'anku astawan noqanchis qhellarayku hina kasunchis. Noqanchispis llank'ananchis tiyan. Amataq llank'aspaqa wak runata esclavota hina llank'achimunachu. Noqanchis llank'ananchis tiyan sumaq kawsay kananpaq tukuy suyuspaq. Mil años este sitio no borrarán la sangre de los que aquí cayeron y no se extinguirá la hora en que caíste, aunque miles de voces crucen este silencio. Dios, matador, matador para mi corazón. Como siempre, las canciones cuando llegan, los ojos brotan, ¿no? Se lavan, como se dicen, de adentro para afuera. Son sentimientos que transmiten los artistas, nos hacen vivir las historias en sus canciones. Grande Illapu. Espero que les haya gustado la reacción. Como siempre voy a dejar el link que me ha dejado Camila Rojas para que ustedes vayan a ver el canal, para que vayan a disfrutar sin ninguna interrupción mía. Si ustedes quieren suscribirse, noqa nini llaqtamasis kay taki ñapis sunquman chamuqtin ñapis ñawinchis mayllakun ukhuman hawaman, Imaynatachus noqamanta hina ch'aqarimun waqayniy. Imarayku kay hina takiy runaq yachayta takirimunku, chayman hina uyarikunchis, chayman hinataq yuyarikunchis, waqarikunchis, sunqunchis p'akikun, nanan, chayman hina waqarinchis. Hinallatataq nini imaynatachus kay canalpi qhawarishanchis kay videota, saqesaq linkta qankuna rinaykichispaq, qhawarimunaykichispaq, chayman hina qankunaman suscribikuy munankichis, suscribikunkichis. Kay kamalla wak video kama llaqtamasis allin pacha.